el bonito. Mira mi telescopio, mira, ¿qué tal? Obviamente los trajo Lucía, nosotros tenemos la cámara. Y nuestro blog. Vamos a actualizar todo acerca de los meteoritos. Va a ser una noche espectacular. Y obviamente le vamos a dar todos los chismes. Todo. Y no sé, yo estoy preocupada porque mi no sé. Ay, Ella me pero dice que va a mira, venir. ay, sí, pero mira, parece cualquier momento. Yo no sé si usted es de la amistad de Rosa conmigo, pero en realidad, yo no creo que... Ella se está celosa porque soy mi mejor amiga. Dale, agarra para abajo. ¿Quién es Rosa?